isi ni rohanami. Jadi angka hata lobi sian on tong do pasahatonnami tu hamuna, di ma di parmudamuna on, sian bona pasogit. Jadi, mauliate ma nangkin di amang Siagian, sai ada guru mauliate i pengalaman. Jadi anggiat ma on gabe tong, gabe ingot hamu ma on angka pengalaman na denggan on, asa boi mambaen denggan ulaon marsogot. Ai ndang holan marsogot siberengonmuna di ari na naeng ro pe, nangkin alai nga godang angka pengalaman, tudos-tudos, naung pinasahat ni amang Siagian, Siagian ma on, adong mararti di angka sibaenonmuna marsogot. Jadi mauliate do dohononnami parpos Sanggrahan.